Ha? Belai khe hambai. Belai kha tongthokha. Tei puila Isorno belai khe hambai na bwskango. Chini takhuk Dormendra Tripura ni ono khna, chwng hospital o. Abo Isor jorao chwngno bini langmano kwthang khaimani abo chwng ya, Isorni thani belai khe hambai na bwskango. Tini norokni Isorni hamari bai tei norok joto Facebook live o surimani bagwi tini bo tini phungni maybe 10 ta rok kha khna. Tini chwng ang hospital o teisa nainai phaikha. Ang khub tongthokjakha. Norokno bel chwrai bo kaham. Lai thanai phuru bo thangkhe bo accident wngjak se current bai. Tini mo khe bo waini se wngkha. Abagwi mono tei ang kwbangma kuthuk uansukjak, abo tini ang norokno saya. Eba ang bono swngnai tabuk sari bahai tong. Yang. Nwng tabuk miya nono sak twi phaikha nwng sar saimaya. Auto saimaya, doctor saimaya, sabo phaikha, sabo thwiya. Auto saimaya. Ulo saimankha. Ulo khe saimankha tabuk chini SM sir sao. SM sir sao. SM sir sao. Ba, nini bike rok thaisa phai se, nini gari. Hai khe SM gari. Gari tuma tuma khe mano thwijak khe nang se. Thaisa nang se. Nwng koita rok sijakha oro to, chwng to oroni 11:30 chwng thango. Nwng koita rok sijakha? 11:30, 1ta rok. Tei special ang nini bwsa sanai, chini Korbukni SDM sir, Sir Donmoni Tripura. Ang bono personal belai khe hambai nang muchungo. Tini ang jeno bo chwng gari kok saka, aphuru ang logi SDM sir phone kha, "Sir, oxygen and then ambulance ready khe tong di khe." Borok bo a jora o ambulance phone khe time rok maliya maybe. Hingkhe phaidi phaidi chwng running tongo ba. Chwng second phano ek minute bo chwng loss khailiya. Bok saka, thwikha. But ang tei borokni staff no bo hambai rwnai muchungo, je jora chwng gari bwsa pora ba pora sense kwrwi kha. Just bono chwng bini oro bokhano chwng bono bwkha khakla bo belai abo kha panch second pore. Tini bo last o sijak phaikha, maybe 3 minute rok nang khna, er bo sijak thwikha. Hai phano ata danger kha. Abagwi chini sir, chini Dormoni sir ni tei o Korbuk hospital ni staff no ang belai belai khe hambai nang muchungo. Tini ek minute phano late thaiya, logi logi no borok bo pora, miya o current kwrwi, borok current department, current kwrwi jora phano tini chini inverter tongmani bai borok tini o oxygen rok je mano arrange khe borok cover khaikha. Abo chini special ang chini Korbuk hospital ni staff no belai khe hambai nang muchungo. Bo ani personal opinion. Chini dara no norok joto surimai bo tini tabuk kaham. Tini miya je bini current je tongmani abo 33 kV ya diba na? Ekdom main line se abo. Phiya ba bini logi tei khoroknwi borok bo short chajak, hai phano aswk injury wngliya. Abagwi tini mota khe kwbangma accident wngkha current department ni. Tini bo langma choi thang khe borok to kunu insurance kwrwi. Hwnkhe aboni risk sabo nanai. Abo khe ang kuchuk beramo mono twi ang step naharnai, jate bwskango in future o jate kunu communication, without communication chara kunu dino mota khe line chalu khaimani obono investigation khai saja ba tamo khaiman khainai. Tamoni bagwi khe tini bo hai ya tei khoroksa phano wngmano thwi thang khe le abagwi jogajog khai nango, communication khai nango. Hai diba na? Tini norokno hello chwng current tisanai tisa khe to osubida wngkha kamo. Hai diba? Hwnkhe swngna ta nang bwle at least. Swngwi ta hai rw. Hwnkhe norokno swngwi je, norok tisa nai borok kunu swngwi ya haino rwkha. Kunu song, chwngno phone se khaiya bo. Phone khaijakya. Acha, mo line khe biyani phaimani hai wngma. Line phaimani khe Jotonbari. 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 Main power to song Jotonbari mala bo. Jotonbari. Chini Korbuk khe main power Jotonbari. Oroni main power twi bai thangkha, bono lebar ni bagwi naikha. Ta joto sele paikha khuti kai nai no paikha. Hwnkhe je ta tungsa tong, bono sonani bagwi. Bono sonani bagwi jora ri tongo ta, jora ri tongo, jora ri tongo se. Kota khe kati khai, bono sa siliya. Hwnkhe a bortoman a jaga chini electric department ni emo officer sabo tong khna bo. Abo chini SM sir abo tongo, Spending Jamatia. Bo tong na. Hwnkhe bo tong bo phone khai swngna nango, ta bono swngna nango. Hwnkhe norok to tei kaisa kok, norok current swnam mani, norok to ayang bo joto mani line disconnect khaino swnam na. Hwnkhe borok rohor poro na norokni dol no kebo phone khaijak de wngkha borok? Phone khaijak de. Aro je tongnai samung khainai rokno. Borok bo khaiya. Chwngno khaiya khe bo kunu level se call khaiya, chwng staff no ma khaina. Niyom. Niyom khe. Acha. Hwnkhe norokno Chini oro phaiya, bini oro phaiya, o je mistri khaina bini oro phaiya. Hwnkhe borok bahai khe borok kunu khobor ya oi joto bai borok rok bahai khe borok rohor mankha ba. Tar mane mo ta hai borok mistake ni kok ya ani mo hwnkha hwnkhe mono ang properly investigation twlangnai. Ang kaisa social worker khai tongo, norok jotono sai mano, mono tei ang bwskango step kotor nahanai. Ar specially sono belai khe hambai hai se tini chwng khoroksa tini bini lama choi thangkha mo a jorao. Aboni daityo sab nanai ba, tei din borokni insurance kwrwi norokni. Insurance kwrwi. Hai diba? Nini family tongo, omo tongo. Lai thanai bo sem nini gotna wngkha nini. O tini khamjak oro hai diba na dra. Phunugwi mano, oro de nini oro khamjak mo hai diba. Phunuk de, phunuk de. Morok ai current khammani bini last, last o. Morok. Hwnkhe bo simiya laikhanai Krishna Jamatia song tongo, borok kwbangma tongo. Botmane gotna sara Tripura wngwi tongo hai se. Tabuk morok ani main opinion hwnkhe ta naidi norok ma khna kuno communications, main khe communication problem. At least phone khaibo swngna nango je tamoni bagwi tini current chwng rwnai kha de, norok yang thik de wngbai kha. At least swngna bo nango. Hai de ba, hai khe ba norok rwna swkang. Hai khe bole chwng phano, norok phano phone khai khe okay, khe rwna bile. Hwnkhe swngya bahai rwman ba. Abogwi mo ki bisingo tamo huijak de tong, naki tamo khai phano saimanya. But jephuru investigation khaina a jora o time o 10ta, 10:30, maybe 10ta ni simi 10:30 bisingo o time o sabo tong duty o, joto mari inquiry khaino, khaimani pore sijaknai. Abagwi nini bo belai khe hambai dara. Nini logi chwng jotono tongo nini ya, chwng jekunu ani kok hai se nini bagwi ya, jotoni bagwi se, karon khe current ni kaisa jibono yakarwi borok current swnamo, current borok department khaio, nijeni jibon tek khaio, hinkhe onek kisu o jaga o chwng communication khai swnamna nango, karon current kaisa jiboni kok hai diba, abagwi tabuk nai da. Khata baidi. Mane khe ang dukhu nangma khe mono, mane omta khe swngwi rohorkha current chakhamo. Hwnkhe tini thwi thang khe tamo khamo. Ei omta hai ta.